Tahu, Ibu, dari tadi pucuk jembatan itu. Parak dulu ah. Ngapo kau ni, At? Aku nak bunuh diri, Bang. Oh, bunuh diri. Oh yo, kalau kau nak bunuh diri jangan di sano, eh. Gerai wak aku. Kamu dak nian nak negah aku, Bang. Lagian pulo ado masalah apo? Lamaran aku tolak cewek aku, Bang. Gara-gara ngajak resepsi agek di lapangan. Nah, dio dak galak, Bang. Dio nak di gedung nian. Nak ado WO, nak ado cateringnyo. Ya sudahlah kalau cak itu, At. Aku kebeneran ado kawan punyo gedung serbaguna, At, untuk nikahan. Peh, kau melok aku be. Bukan? Nah, insya Allah lah. Nah, inilah gedung Tiara Puspanyo. Jadi cak mano? Nak booking? Jadi gak? Untuk minggu ini ado? Minggu ini lah penuh. Ai, siapo yang bookingnyo? Aku lupo namonyo, tapi aku ado fotonyo. Pancingan aku tadi lupo aku.